la bambol, por danza di la bambol, mettessa sieno, puleretto da charmo, con petto lemo, alla supro, almeno mica, e Parigio smarristo, vai Parigio smarristo, se volas vi, dan sulla bambol, dan sulla bambol, porratinghi cielo, mezzesas lerto, pune kunst tu parego, con suplemento, alla supro, almeno mica, e Parigio smarristo, se volas vi, dan sulla bambol, dan sulla bambol, hey meciun min taxas, naiva viro, charmi ve regalantas, al iudolino y alla supro, almeno mi Parigio smarristo, se. Saluton al ĉiuj, mi estas Ines kaj mi hodiaŭ prezentos al vi Okcitanujon kun Leila, kiu estas. Yes? Saluton, mi estas ĉi tie. Bonege. Saluton Leila. Yes, mi presento Saluton ja? Maria. Saluton. Saluton a tutti kaj bonvenon a la dua interkultura virtualaĵo de la Kataluna Esperanta Junularo. Mi estas Maria kaj mi estas la sekretariino de Kej. Kaj hodiaŭ Ines Elizabeth kaj Leila Huyn parolos nin pri la lingvo, historio kaj geografio de Okcitanio. Tre interesa prelegado. Post la prelego vi povas fari demandojn al ili kaj mi pensas ke jam estas ĉio. Ĝuĝin. Ĉu ni komencu? Yes, antaŭe. Pardon. Yes, bone. Do, yes, ni estas Ines kaj Leila el la Esperanto Kulturcentro. Kaj jen sur la foto vi vidas, ĝi estas de la ĉefplaco de Toulouse, Capitol. Kaj vi jam vidas la flagon, la okcitanan flagon. Do, unue, kio estas Okcitanujo? Ĝi estas karakterizita de ĝia kulturo kaj ĝia lingvo, kiu nomiĝas la Languedoc, sed ĝi ankaŭ hodiaŭ estas administra regiono, kiu ekzemple la regiono Haute-Garonne aŭ Garonne-en-Alta en la okcitana troviĝas en Okcitanujo. Do kaj Toulouse, la urbo kie Leila kaj mi loĝas, estas en tiu regiono, la Haute-Garonne. Do kiel precizi ke estas hodiaŭ ankaŭ administra regiono, ĉar estas tute nova afero fakte, kaj ni pli parolos pri la fakto ke Okcitanujo havas sian propran kulturon kaj lingvon kaj kelkajn dialektojn, oni diru. Sed tamen ni prezentos la regionoj, kiu estas la departementoj, kiu estas en la regiono. Do ankaŭ ni metis mapo por ke vi vidu kie troviĝas Okcitanujo, do la regiona, la administra Okcitanujo. Do vi povas vidi ke estas en la sudo de Francio, do en ĝi estas tiuj departementoj, do vi povas legi, estas Ariège, Aude, Aveyron,
Gar, Haute-Garonne, do estas la nomo en la franca, sed yes. Do, iom da historio pri la lingvo nun. Ĉar la lingvo estas malnova kaj elvivis multe da historiaj aferoj pri la fakto ke ne ĉiam estas bone considerata paroli la occitanan exemple. Do oni vidas sur la foto con la biliardo: parlez français, soyez propre. Do parolu france kaj estu pura. Do la mi estas tre amuza meti la du aferojn unu kun la alia, ĉar nu. Do yes, kiel diris Ines, kelkfoje la lingvo estas ankoraŭ konsiderata kiel simpla ĵargono, sed fakte ĝi estas parolata kaj komprenata en pluraj dekoj da departementoj en Francio kaj ankaŭ en la Piemont-valoj en Italio. Kaj do la lingvo occitana naskiĝis dum la fino de la Romia Imperio. Kaj jes, kiel mi diris, la occitana estas vera lingvo, nur ne ĵargono. Do ĝi estas parolata en Francio kaj en Italio kaj ankaŭ en Hispanio. Kaj historie ĝi estis konkurenco de la latina lingvo, kaj poste la franca aperis kaj la franca prenis la fortajn rolojn, kaj la occitana estis pli konata nun por la trubadoroj kaj la arta aferoj ke ĝi aportas al la mondo, kaj ne plu por esti oficiala lingvo de la franca. Tute ne. Nun estas nur la franca, kiu estas la oficiala lingvo de Oni devas imagi ke instruistoj malpermesis al infanoj paroli la occitanan, kaj ke fakte oni pensas ke en Francio oni ĉiam parolis nur france, sed tute ne, tio estas sufiĉe nova afero. Oni kreis tre centralan un gouvernement, Leila. Oni kreis la regimo estas el Parizo kaj iras en la tuta Francio, sed estas sufiĉe nova afero, kaj antaŭe estis multe pli da regionaj lingvoj kiuj havis siajn multe da parolantoj, kaj la occitana estis unu el ili. Kaj vere estis grava lingvo, ancora hodiaŭ estas grava, sed multe parolata. Yes, do la franca estis la lingvo de la lernejo en la 19. jarcento, kaj antaŭ trudiĝi en ĉiujn socikampojn, sed tiu proceso de la lingva substituo daŭris longe, ĉar la plejmulto de la loĝantoj parolis neformalajn lingvojn, kiel la occitanan, la bretonan aŭ ankoraŭ la korsikan, kaj ankoraŭ ekzistas multajn aliajn. Kaj tiu proceso daŭris longe, ĉar la homoj parolis iliajn denaska lingvojn hejmen, kaj la oficiala lingvo do la franca estis nur lernita en la lernejo. Do ekzemple la gepatroj, kiuj ne estas en la lernejoj, ne lernis la franca. Sed do kiel oni diris, la infano kiu estas en la lernejoj devis paroli la franca, kaj ili tute ne rajtas paroli aliajn lingvojn. Do estis iom longe, ĉar kiel mi diris, hejmen oni parolas occitanan, korsikan, kaj en la lernejo oni devigas vin paroli la franca. Do estis iom strange por la gepatroj, kiuj ne bone parolas la franca, kaj strange ankaŭ por la infano, kiu parolas iun lingvojn
hejme, kaj en la lernejo ili tute ne rajtas paroli tiun lingvojn. Kaj tiel ili mortigis la neoficialaj lingvojn, la regionaj lingvoj, ili mortigis ilin tiel, sed yes. Yes. Kaj en la bildo ni povas vidi ke estis skribita ke ni ne rajtas paroli la bretonon, kaj ankaŭ kraŝi sur la planko. Do jen por montri ke tute ne estis bone paroli aliaj lingvoj ol la franca. Yes, estas kiel esti malpura kaj kraŝi sur la planko. Yes. Do yes, en Francio la franca estas la sola oficiala lingvo en Francio, sed tamen en artikolo de nia konstitucio estas skribita ke la regionaj lingvoj apartenas al nia heredoj de Francio. Do tamen oni akceptas ke ĝi estis en nia lando antaŭe, kaj ankaŭ oni instruas ĝin en lernejoj kiel dua lingvo kelkfoje, aŭ ankoraŭ ni instruas ĝin en asociaj lernejoj do nekutimaj lernejoj. Do ĝi ne estas multaj, sed tamen ili havas sufiĉe da sukceso. Nu ekzemple sur la foto, sur la bildo, vi vidas ke la lernejo nomiĝas Calandreta, estas dulingva lernejo asocia, kaj ankaŭ estas skribita laika. Do estas por infanoj ĝis 12-jaraĝaj infanoj. Do ni vidos nun pli detale aferojn pri la lingvo. Do vi vidas kelkajn vortojn en la okcitana sur la ekrano. Do la okcitana estas indoeŭropa lingvo derivita de la la lingvo uzas la alfabeto la latina krom por 3 literoj kiu estas konsiderita kiel fremdaj fakte. Do ekzemple por la vorto Kenya oni uzas la litero K, sed ne ekzistas en la okcitana. Kaj la okcitana estas kutime klasifika en 6 dialektoj, do la auvergnat, la gascona, la languedoca, la limoĝa, la provenca kaj finfine la vivaro-alpina. Do la diversaj parolantoj povas kompreni unu la aliajn, sed ne ekzistas unika prononcado de la okcitana, ĉar la klasika normon ebligas legi la malsamajn dialektoj. Estas specifa por ĉiuj regiono, fakte por ĉiuj dialektoj. Yes, kaj yes, la okcitana uzas la latina alfabeto, sed uzas ankaŭ simbolojn kiel supersignoj, kiuj modifas la prononcon de kelkaj literoj aŭ pli simple markas akcentojn en la lingvo. Nu, sur la mapo, se vi vidas mian muson, vi vidas tie Nizart, do tie troviĝas Nico, la urbo de Nico, de kie mi venas, kaj oni vidas ke do mi naskiĝis tie, mi estas teorie ankaŭ okcitana. Kaj nun ni troviĝas en Toulouse, kio estas en la Occitan central, kaj ni teorie komprenus la nizartan dialekton, ĉar estas pli malpli. Yes. Estas tre granda Okcitanujo. Kaj tio estas nur la franca parto. Yes. Ĉar kaj ankaŭ eĉ se la vortoj ne estas vere la sama, oni komprenas la aliajn. Estas kiel por esperantistoj, kiam estas iu de alia lando, kelkfoje la akcento estas malsama, sed oni komprenas ilin, ĉar oni parolas
tamen la sama lingvo. Do la occitana nuntempe, ĉar ĝi plu vivas, ĝi estas uzata lingvo kulture kaj ni vidas tion nun. Do se vi volas havi pli da informojn pri la occitana kulturo, do tiu bildo estas ĉe la Universitato de Toulouse, Le Mirail, estas nia universitato, kaj vi vidas ke estas tiu stando pri la occitana, do estas junuloj, studentoj kiuj agas por la occitana kaj ankaŭ ni povas lerni ĝin kompreneble en la universitato. Do estas ankaŭ koncertoj kaj tie. Kaj tio ĉi vidas infanoj kiuj estas kostumataj kaj havas la flagon. Okazas multe. Do ankaŭ estas muziko en la occitana, eble ni aŭskultu kune iomete. Yes. Komencu kun tiu ĉi. Espereble funkcios. Kaj la dua, la Marion. Kaj ancora unu de alia Yes, ĝi estas amuza. Yes, do vi aŭdas ke estas tre modernajn ankaŭ kantojn en la occitana. Estas multe grupoj kiuj kantas en la occitana. Kaj kelkfoje ankaŭ en la occitana, sed la kanton kiun mi hodiaŭ prezentos estas fakte en Esperanto. Do eble vi konas iomon, kiu kantas occitanas.
Vizitu Occitanujon kaj li poste parolas pri Nicon kaj la azuran bordon, Marseljo, Tuzo, do ĉiuj urbojn kiun ni vidis estas en Occitanujo. Kaj ankaŭ Patrick estas fakte gravulo en la occitana kultura mondo. Ĝi estis estas ankoraŭ, sed tre konata en Occitanujo kaj ankaŭ estis esperantisto. Mi canta vin per via nom el nord món el furamont vinama Bedaŭrinde oni ne vere aŭdis lin kanti, sed bone. Sed tamen oni montras ke la occitanan ankoraŭ estas uzata en la kultura en la kultura aferoj en Francio tamen. Tute. Ankaŭ ekzistas ĵurnalo en la occitana kaj ankaŭ pri la occitana kaj ni devas tamen mencii ke estis kreita de esperantisto. Violonisto de la grupo kaj tiel plu. Do la ĵurnalo nomiĝas Ĵornalet. Do ne hezitu iri rigardi kion ili faras, se vi povas legi. Kaj ĝi estas senpage, do estas tre bone. Tamen estas rete, sed estas tre bone kaj ili parolas pri novaĵoj en la mondo, sed ankaŭ en la mondo, occitana kulturo. Do estas tre bone. Jes, ankaŭ Stardew Valley. Eble vi konas la ludon. Mi multege ludis sur la komputilo kaj estis kreita occitana versio de la ludo sub la nomo Vau Serena kaj tradukis ĝin Denis Ŝateuil. Do jen, la occitana estas sufiĉe grava por ke iu pensis mi traduku la tutan ludon. Kaj estas ankaŭ konata ludo. Do nun oni volas paroli pri Jomo, do ke ni jam aŭskultis, kiu kreis paĝon en Facebooko, kiu estis aktiva dum la pandemio, sed iomete, sed pli dum la pandemio, kaj ili proponis unu video tage por lerni kelkajn vortojn en la occitana, kaj ili ankaŭ proponis kursojn pri grandaj, kaj ili metis kelkajn bildojn kaj aferojn pri la occitana. Yes. Tio estas la Topina, occitana restoracio en Toulouse. No estas unu el tioj, kaj ni multe estas tie, ĉar ili faras kulturaj aferoj pri la occitana, sed ankaŭ pri Esperanto. Ni organizas tie eventojn. Kaj ili faras tre bonan manĝaĵoj. Yes. Ili kuiras ege bone kaj faras ankaŭ tradiciaj manĝaĵoj kaj bela loko, kiel vi vidas, multe da homoj ankaŭ antaŭ la restoracio de Vintus. Probable estis malfermo aŭ io tia. Orinde, kiel ĉiuj restoracioj en Francio, oni ne plu povas iri ĉe la Topina, sed ni senpacience atendas la malfermon de la Topina. De la Topina.
Do ankaŭ ni volis paroli iomete pri nia asocio, kiu proponas oni proponas en nia retejo unu parto en la okcitana. Do unue, nia asocio faras aferojn en Esperanto, do ni skribas artikolon en Esperanto, ni faras radio-elsendo en Esperanto, sed tamen ni provas havi kelkajn en okcitana por la okcitanujoj, kiuj legas en nia retejo, kaj oni tamen ofte parolas pri la okcitana en nia radio-elsendo kaj ankaŭ en artikoloj. Do Yes, ni eĉ faris elsendon entute pri la okcitana kaj estas la elsendo 213, se vi volas iri rigardi kaj scii pli pri la okcitana kaj aŭskulti nin paroli pri la lingvo, pri kaj kotopo, do ne hezitu. Ĉu eble eblas skribi en la babilejo la nomon de nia retejo? Se yes, aŭ mi faros poste, estas toulouse.oxeo.net, do toulouse.o.net. Jen ni kaj nia asocio kaj okcitanujo, de kie ni venas. Mi esperas ke vi tre ŝatis kaj ni atendu nun viaj demandoj, do ne hezitu. Koran dankon, Ines kaj Leila. Tre interesa kaj kompleta prelego. Kaj mi havas amon pri la okcitana lingvo, ĉar en Katalunio ankaŭ estas oficiala en la teritorio apud la Pireneoj, kaj estas ankaŭ speciala prelego por mi. Kaj nun mi vidos la YouTube chat estas demandojn. Yes, demandas Dieter al Inés se vi estaĝis en Bialistoko. Pardonon, se mi kio? Yes, se vi estaĝis, se vi loĝis dum kelkaj tempoj en Bialistoko. Yes, no, mi volontulis dum 4 monatoj en Bialistoko, de septembro ĝis decembro, kaj vi probable vidis min dum la Zamenhof-tagoj, kiujn mi kunorganizis kun Przemek. Bone. Kaj ankaŭ nia samideano de Katalunio demandas, ĉu vi iam eklernis la okcitanan? Mi pensas ke li demando al la chat generale. Okay. Kaj se yes. Mi ankaŭ povas respondi, no mi persone ne. Yes, respondu. Yes. Tamen, kiam mi estis infano, mi lernis kelkajn kantojn en la regiona lingvo de Nico, le Nisar, kaj ni ĉiuj, estis kelkaj instruistoj, kiuj interesiĝis pri tio kaj decidis instrui al ni. Kaj mi memoras kelkajn, se mi aŭdas la kanton, mi probable scipovus kanti. Ankaŭ estas same por mi. Mi ne lernis ĝin per mi, sed en la lernejo, kiam mi estis infano, oni diris al mi, vi havos kurson. Ne multe, unu per semajne, sed tamen kiel Ines ni multe kantis, kaj mi pensas ke se mi aŭdas la kanton, mi povas diri kion ili diras kaj kanti ankaŭ. Yes, no, mi ne scias de kie vi venas, Leila, ekzakte? De apud Montpelliero. Yes, okay. Ĉu oni multe aŭdas la lingvon en la ĉiutaga vivo? Ĉu vi jam aŭdis kelkajn homojn paroli, eble maljunuloj? Ne paroli, sed kanti, yes. Kiam oni, ekzemple por la festo, oni
ofte cantas Yes. en la occitana. En Nizzo ŝajnas al mi ke estas iom pli nu el tie kie mi loĝis almenaŭ maljunuloj tre ŝatas paroli iliajn proprajn korajn lingvojn kaj estas sufiĉe multe en la kulturo la niswa do la nisan lingvon. Kaj oni vidas ankaŭ skribaĵojn do sur la muroj aŭ asociaj aferoj. Do ĉu aliaj demandoj? Alia spektanto demandas se kiu retpaĝo estas ni lernas okcitanan. Por lerni la okcitanan. No, kio retpaĝo estas ni lernas okcitanan. Do estas paĝo en Facebooko de ni parolis pri tio antaŭe. Do estas homo kiu kreis nur paĝo en Facebooko, do vi povas tajpi en Facebooko ni lernas la okcitanan. Kaj en tiu paĝo li kreis videojn pri la okcitanan kaj por lerni ĝin. Kaj jes estis sufiĉe aktiva dum la pandemio kaj nun mi ne vere scias, sed mi pensas malpli iom. Sed tamen, se vi interesiĝas pri tio, iru sendi mesaĝon, mi certas ke oni respondos al vi. Bone. Kaj David demandas, ĉu estas multaj tradukaĵoj de libroj en Esperanto ĝer la okcitana? Ĉu mi bone komprenis la demandon? Libroj en Esperanto? Tradukaĵoj de libroj en Esperanto ĝe la okcitana. Mi pensas ke Esperanto Toulouse ankaŭ respondis al li en la chat. Osmoso sufiĉe bone funkcias se oni jam konas alian latinidan lingvon. En la okcitana devas esti 1 aŭ 2 libroj nur, tradukitaj en Esperanto. Malfacile troveblaj, indus traduki pli multe certe. Yes.